Маша доагӀалда дерригаш, тахан вайцига, хьамсара бераш, тахан вайцига баьхка хьаьший ба вай школан кулгалхо Ася Атадиновна, иштта цун гӀончий, иштта вай гӀалгӀай литературе, мотте хьехаш бола хьехархой. Тахан вай декхар малагӀа да, вай хьалхашка оттадаь, вай баьхка болча хьаьшашта хоза вай меттага кӀоаргал дӀайовзийта. Вай дог лозадаьнна, самукъадаьнна, цар хоза самукъадаьнна, уж дӀабахийтаргболаш, вай хоза болх бергболаш, тахан болх беш багӀаргба вай, деций, вай вӀаший хоза бӀарахьежа, дог лозадаьнна, вайл дегӀа даьнна урок дӀайихьаш багӀа хетий шоана, бераш? Хетача, я дӀахо болх вай тӀаккха. Мотт къаман, адам, мотт халкъа са да аьнна оалаш да. Из бакъ да, деций, вай массанена ховш да шоатта дийнахьа вай декада хьайийллар. Цу декада хьайиллача декада вай белгалбаьккхар меттага кӀоаргалъеш, мотт адама къинтӀера белгалбаьккхар вай. ХӀара къаман ший-ший мотт ба, иштта гӀалгӀай къам доккха деций, иштта ший хоза мотт а болаш, ший хьамсара болаш хьадоагӀаш да вай, деций. Метто хоза ду вай вахар, хоза ду вай кхоане еза. Бераш, хӀанз дӀахо вай урок дӀахо йолаеллехь, вай меттаца бе безаш бола болх вай белехьа, эггара хьалха меттага кӀоаргал ювцаш, метта хоза бе ювцаш, байт ешаш багӀа хетар сона вай дешархочо. Ася, ювца вайна хоза байт, вай хоза чӀоагӀа байт, амма хьаязъяь малув оалаш белгалъяьккха ювцал. Мерчикнаькъан Султан. Мерчикнаькъан Султан. Мерчикнаькъан Султан. ЧӀоагӀа. Наьна мотт. Сакхетамо чу ма лоаца, кӀоарга ба са наьна мотт. Цу са метта хӀара дешо доттагӀалга маьрша хотт. ГӀалгӀай метта кӀоаргалъеннаш цу са къамо сона йовзийтай. Адамий, къаман эздий уж оамалаш говзача дешаца цо хеттай. Массанена вӀаштӀехьабаьларий из цӀагӀара болх? Баьннача хана дӀахо болх ба вай. Эггара хьалха аз шоана карташ дале, хьадувцаш да. Эггара тӀа вайна карташкашца болх бергба. Хадижа, елха, хьаэцал синтаксически тохкам бе Ӏа предложени. ДӀахо эггара тӀа Имран, хьавале, эггара тӀа вахе, дожарашца де дош. ДӀахо эггара тӀа гӀоргва ИбрахӀим, вале, лоӀамий, лоӀамза яра дешаш яздаьд аз цу дожарашца де. Шоаш дӀа-хьа декъа-декъа, декъа-декъа, оаш тахан тӀехьа да аьле ца вар со вай тахан болх. ДӀахо долх вай. КхоалагӀа кхы яхаш долча деша фонетически тохкам бе, хӀанз шу баьлча, Ӏа хьавале тӀаккха моттиг яц из. Хьажал, Хадижа. Из де моттиг, хьажал, тахан вай эггара яздаь таьрахь бар вай шоана. МалагӀа да таьрахь, Ӏодешал, мишта яздаьд вай таьрахь? Таьрахь, тахан таьрахь малагӀа да вай? МалагӀа таьрахь дош да из? БарайтлагӀа таьрахь, барайтлагӀа таьрахь. АргӀан таьрахь дош. Мишта хьахул вай аргӀан таьрахь дешаш? А? Хьаала аша. ЛагӀа, лагӀа яхача суффикс. ЛагӀа, лагӀа яхача ши суффикс хьаду аргӀан таьрахь дешаш, дой? Нийса да. ХӀана да сога аха, укх яхар ба? ГӀалгӀай меттала масал да вай. 46 да. Царна юкъе масал да, мукъа да царна юкъе, аха? Хьаала аша. 32. Мукъа 12 да, 32 да. ДӀахо мукъаза масал царна юкъе? А? Мукъаза. Хьаала. Хьаала. 32. 32 мукъаза да. ЧӀоагӀа хӀаракий Ӏа ховш, чӀоагӀа хӀаракий, каьда хӀаракий алап лоархӀий? ЛоархӀ. ЧӀоагӀа хӀаракий, каьда хӀаракий алап лоархӀаш дац. Хьажал, тӀаккха тахан вай эггара язъяь тема. Таьрахь дешай яздара бокъонаш. Сенах оал, сенах оал таьрахь дош? Бераш, хӀана да сога, сенах оал вай таьрахь дош? Ася, сенах оал таьрахь дош, хьаала? Оаш сиха шоай эггара тӀа болх бу. Янча яхьа? Аха, сабар де, латта, Таьрахь дош оал къамай массо, цар аргӀах хьахулаш, къамаьл доаккхаш, массо вагӀан. АргӀан таьрахь дешаш шоай Ӏа доакъо яла дийхачул тӀехьагӀа массанахьа декхаш дар вай? А, хьаал. Доакъои, хетараи. А, ма эггара хьалха. Уж хетар таьрахь дешаш хилла, массанахьа. Массали, массали, аргӀани таьрахь дешаш дар. Ер малагӀа таьрахь деш дар вай? АргӀан. АргӀан таьрахь деш дар. БарайтлагӀа. А мишта хьахулаш да из тӀаккха аргӀан таьрахь деш? Массали. А халкъ хьан оалда? Кхы болх бе лаьрхӀа са бац, Милана. Мишта хьахулаш да аргӀан таьрахь деш? А хӀама, аргӀан таьрахь хӀама мишта хул из? Хьахулаш да, хьаал. Цо хьаяьннай из. ЛагӀа, лагӀа, суффикс хьалхашка. ЛагӀа, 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 суффикс кхетача хьахулаш я. АргӀан таьрахь массали чу таьрахь дешаш да, лагӀаи, лагӀа яхача суффикс тӀакхеташ хьахулаш да из аргӀан таьрахь деш. Дика да, хьаховшал хӀанз цкъа беш, оаш дӀаязде вай тахан таьрахь дӀаязде, классе болх дӀаязбе, таьрахь деша яздар хӀокхунна вай тахан тема дӀаязде. А укх гӀолла тӀех аргӀанаш ши хьаким ваха. Из дар аз хьона денна болх, хӀанз хьа баь болаш бола болх, массанена дӀа а хозаш хьаал, хьай дан хӀама ваха. Чаккхенаш хьалаца. Фу дар, вахар. Фу дар вахар, из сказуемое. Сказуемое, да. Сказуемое. Вахар мала ши хьаким, из подлежащее. Подлежащее, да. Вахар мича укх гӀолла. Харцахьа ю хьа. Вахар хаттар даьр нийса, ер харцахьа малтар ахтар. Мишта вахар из? Укх гӀолла тӀех аргӀанаш. Укх гӀолла тӀех аргӀанаш. Вахар хилац, вахар, вахар яхар, ши хьаким хилац. ГӀалат хилац. Вахар. Укх гӀолла тӀех аргӀанаш, тӀех аргӀанаш хилац. ТӀех аргӀанаш, ши хьаким, ши хьаким вахар, ши хьаким вахар. Лаамза таьрахь деш да. ТӀаккха лаамзаш таьрахь дешаш дужаш царна йиш хилча, малагӀа чаккхе я вай тӀадувхаш яр? Чун чаккхе я. Лаами таьрахь деш, хӀана аьлча, мишта хьахулаш да из лаами таьрахь деш? Класс болх бел шоай массанена. А? Мишта хьахулаш да вай из? Хьаал. Дар, бар, бар, яр яхача суффикс Ӏокхетар, хьалха лаами таьрахь деш. Лаамза таьрахь деш даларе, кхоалагӀа аьнна хургдар из, хургдарий, е мо, вури барайтлагӀа яхар мо, ер кхоалагӀа аьнна хургдар. Из дар, бар, бар, яр яха суффикс тӀакхетарца лаамза чу таьрахь дешаш, е лаами таьрахь дешаш хьадаьд вай. ТӀаккха уж лаами таьрахь дешаш дегаш хилча, нийса лебаьд, чун чаккхе тӀа а кхетий, дужури хаттарашка хьежжа лебаьд. Нийса лебаьд аьнна хетий шоана цо? ГӀалат даьдий, е шин белха яхий? Хьаал, мичахьа? Дустара дужар фу даьд? А, укхаза ца ховш ца дилац, е дера дужар да вай, дустара дужар, доала дужар, дера дужар, дустара дужар. Аха вали нийса даьд болх. ДӀахо ер хьатӀаязде, сиха хьатӀаязде, сиха дел вай деш дола хӀама. ДӀахо хӀинца тӀа дошлорг хьажалаш бераш вай яздаь долаш да дошлорг вай шоана. ГӀалгӀай меттала берёза яхача гаьнара Ӏаьржа тӀа оал. Вай хьалха яздаьдар из, мишта хетий шоана, суртаца из гойтаргда аз тахан, белгалдаьккхад шоана. ДӀахо ер вай массанена йовзаш да, йийций? Йийций йовзаш? Е, орсам оал шоана, зато вай меттала. Валий? Йийций? Из шоана. ДӀахо болх вай. ХьатӀаязде сиха ма хулла, ха ма яхийтал. Аха, Ася, аха, аха. Предложени синтаксически тохкам хьатӀаяздаь дийша, синтаксически. Сиха бел, болх сиха бел. ДӀахо милга тӀа лаамза таьрахь деш лега, ИбрахӀим Валиевич. Вали из дӀа а даьккхе. ДӀаязде дужашца, дӀаязде, ши кӀаьнк яхаш дужашца. Бераш, эрсий меттала фу оал вай таьрахь дешах? А? Хьаал, нийса хьаал. Имечисвидетельный оал. ХӀанз эрсий меттала имечисвидетельный, а латинский меттала фу оал хой шоана цох? Нумеролус оал шоана цох латинский меттала. Кхетарий шо? ГӀалгӀай меттала таьрахь деш фу оал вай, эрсий меттала фу оал? Имечисвидетельный да. Баккъала дужар, дӀахо ма дужар дац, писать. А хӀуша дац, дац. Ши кӀаьнк яхаш дац. Ер яздаь даьннад, ер дужаш дӀадахьа ший ва. Сиха дӀаязде, Дмитрий, дужаш, хӀанз дӀадаьккха. оалаш тийша дӀадоаккхаргда вай. И дустара дожар. Ӏоязде ши кӀаьнк дожарашца. ДӀахо илга тӀа болх бе, Хьайли Милана илга тӀа болх ба. Пхиъ яхаш дӀа а язде, фонетически щелкнуть. Пхиъ яхаш дӀа а язде, фонетически щелкнуть. Ши кӀаьнк. Ва бераш, хьажал, зем боккхаш хила чахь ца хилар, бала чахь. Ши кӀаьнк дожарашца нийса да, н яха, н открыться. Видите, нийса кхеташ язде. Ши кӀаьнк. Тохар мичахьа хилар? Сих, сих, сих. Деррига хьатӀаязде, ма да хьатӀаязде. ИбрахӀим, малагӀа таьрахь дош да Ӏалига? ЛаӀамий таьрахь дош да из, е лаамза таьрахь дош да? Лаамза таьрахь дош да. Лаамза таьрахь дош дегаш хилча, шиъ яхаш дола дош, эргаш дожараш доаккхаш хилча, тӀеххьара чӀоагӀа дӀа а даьле, н яха, н Ӏокхетий, нийса да ахалани. ДӀаяхача урокагӀа тахан вай хьалхарча тема яц из таьрахь дешай яздар бокъонаш. Вай дӀаяхача урокагӀа дийцадар, дийцадеций таьрахь дешай яздар бокъонаш. Тахан вай, тахан хьалха чӀоагӀа дувцаргда, чӀоагӀа дий вай из таханара тема. Сиха, оаш сиха хьатӀаяздеш. МалагӀа таьрахь дош да Ӏалига? Цхьалхане таьрахь дош да, е кхалхане аргӀан да, е оттама да? МалагӀа таьрахь дош да из, Милана? Пхиъ. Цхьан овла латташ дола таьрахь дош малагӀа дар да аьнна дийцадар вай? Цхьалхане таьрахь дош да. ТӀаккха ер цхьалхане таьрахь дош да, дий? ГӀалат даьдий цо, нийса лийгад, е лийгад, цхьа дийша саг? Нийса да, цхьан дешна дакъа латт тохар, итт, мукъаза къона чӀоагӀа, нийса да, мукъаза къона чӀоагӀа даха. И мукъа яьккхе оаз я. ЧӀоагӀа хьарко, цунна цхьаккха оаз яц. И цу духьа цун вала а вай елла езаш характеристика яц, е аха. ДӀахо, бераш, укх тайпара болх ма бар аз шоана. Са автобиографи. ХӀанз оаш болх язъергья вайна шоай эггара хьалха шоай школе дахача, шоай ваь, яь шераш Ӏоязде, шоай школе, эггара хьалха шоай школе дахача Ӏоязъю оаш. Масала, со ваьв из 2006-ча шера, эггара хьалха со школе вахав, малагӀча шера хул, 2005-ча шера да, 5-ча шера да, цхьоалагӀча классе, номер 2 йолча школе, е номер 9 йолча школе, иштта шоай автобиографи язъел вайна хӀанз сиха лоацца, тӀаккха аз иштта дешар из. Ӏоязъел. ДӀахо из оаш болх беча юкъагӀа, вай укх тайпара болх бергба, цхьацца болчар Ӏоязъе сиха, цхьабараш аз кӀезига моттаргба. Хьажал, аз вайна илга тӀа яздаь таьрахьаш гой шоана, бераш. Е таьрахьаш вай фу де деза, нийсса акхар Ӏоязде деза вай уж нийсса, хьаоалача хана нийса хьаала деза. Мишта хургда из хӀанз, хьалхара таьрахь дош? Мишта Ӏодешаш? ТӀаккха мишта хул из? 40, 46 ял. Хьажал, тӀаккха язде, укхаза сиха язде. Хьажал, аз моттиг. Язде. Лакхе да укхаза. Доккха чӀоагӀа биза бувций вай яздеча хана. Сиха-сиха белгалбе. Ваша автобиографи язде, сиха цо из болх беча хана. 24, нана, хахца, шиннена. Шиннена, хахца. Шиннена язде, вай нагахьа санна мишта доккхаш хилча. Шиъ, хахца, да. Шиъ, шиъ яхаш дола дош. Эргаш дужаш доккхаш хилча, тӀеххьара мукъаза оаш хьарам дий, чӀоагӀа из дӀа а даьле, дужаге хаттарашка хьежжа белгалдоаккх аьннадар аз. 22-нена хул из. Шиннена малагӀча дужаре латт? ХӀа? Шиннена малагӀча дужаре латт? Класс болх белши? Лура дужаре латт. Шиннена. ГӀалат мичахьа да? Лакхе е дитар, отте хьай лакхе е. Шиннена. ТӀатоха. ТӀатоха, то есть плюс тӀатоха йий, тӀатоха, мел хул хьа из? 24. 24. Язъеш дий шо автобиографи? 24. Харца. 24. 24. ЧӀоагӀа. Хургья, е хургда язду. Мел хул из? 46. Так, 46. Оаш дӀаязде сиха болх хьабеш, 46. ДӀахо шоллагӀа пример хьанна бергба вай? Валел Исмаил, аха, хӀу эцу ца аьлча. ГӀалгӀай меттала хьаал хьа мишта дергда? Ӏояккха. Ийс яц, 99-м, ба, 89 ма хулий вай? 98 хул, 98. Ӏояккха, Ӏояккха дац, Ӏояккха 12. Мел хул из? Язде. Сиха, сиха, сиха. Так, цо язъеш автобиографи хьан ешийя? Ешал аха, вай язъе. Со ваьв 2006-ча шера МагӀалбикерча больнице. Со 2013-ча шера школе вахав, цхьоалагӀча классе номер 8 йолча юкъерча школе. Сона пхи ижа еш унахой йора. Аз пхиъ яьккхача са наьна самукъадоалар. ТӀаккха со ялхлагӀча классе дӀачуваьннача хана со 12 шу даьнна вар. Со вахар номер 16 йолча юкъерча школе. МалагӀча? 2000? 2018-ча шера. Сона чӀоагӀа, со чӀоагӀа раьза ва укх школе. Школа. Цхьаькха хьан язъе, кхы хьан ешийя вай? Ший са автобиографи язъе аьннадар аз, вац, кхы хьан ешийя? Ася язъе? Ешийя? 99, Ӏояккха гӀалаташ да. Мичахьа? 206-ча шера. 206-ча шера. 2006-ча шера. Со яь 2006-ча шера, со цхьоалагӀча классе. Яхача хана сона 6 шу даьнна со. Со номер 20 йолча школе, МагӀалбикерча школе яхай. МагӀалбикерча школе яхай, дӀахо. ЯлхлагӀча классе со номер 16 йолча школе. ДӀахо ваха, кхоалагӀа ваха. Нийса, да? ЯлхлагӀча классе яхай со 12 шу даьнна, номер 16 йолча школе. Со чӀоагӀа раьза я школах. Цигара хьехархой, укхазара хьехархой да. Хоза деш хӀама дац, хӀу дац? Укхазара хьехархой дика ба е во ба? Дика йолча, аха, дукха яхилга. Ай, аха, ал тӀаккха кхоалагӀа. 123, тӀатоха 56. 56, хоза. Мел хул из? Мел, мишта хул из гӀалгӀай меттала? 170 хул. 170. Хьажал, укхаза хьаяьннай из. 70 хул. Хьаязде, сиха хьаязде. Бераш, гӀалгӀай меттала таьрахьаш юкъе долаш кицаш дар доагӀий шоана? Сона хов. ХӀа. Метто цаӀ, хӀа, топо цаӀ ва, метто ийс. Топо цаӀ вийнав, метто ийс вийнав, йоах. Нийса дий из, цу юкъе таьрахь дешаш малагӀаш да вай? Топо цаӀ вийнав, метто ийс вийнав. Цхьалхане да е оттаме да, е чоалхане да? ХӀа? Мишта хул уж? МалагӀаш да уж таьрахь дешаш? ЦаӀ, ийс. Цхьалхане, цхьалхане ма ала. Цхьалхане. Цхьалхане таьрахь дешаш да, нийса язде, молодцы. ДӀахо дика да, кхы малагӀа, кхы кица ховш шоана, гӀалгӀай метта багахбувца мара юкъе дукха кицаш ма дий, таьрахь юкъе долаш кхы кица ховш шоана? А? Эзар. Эзар говр етт бар вайнав, эзар йиша-воша дар ваьннав. Эзар яха таьрахь деш дий из? Хьаязде из. 124 дац из. Кхоъ йийца. 124 тӀатоха, цо цӀумал кизаш хӀама дац из. ТӀатоха, нийса язде, кхаьннена, диънена дац из. Кхаьннена тӀатоха. ДӀахо кхы хӀама йиш я автобиографи. Кхы деша безам болаш саг вац чу, шоай моллагӀча балха деша даха, белгалдаккха безам болаш. Хьажал, класс, дика да, тӀаккха дӀахо болх ба. Хьалха латташ дола таьрахь дешаш гуш ма дий шоана, масала, кхоъ, шиъ, диъ, 10, 16 дац, 16, ай. 16. 16. Сиха, сиха, сиха. Хьажал, ялхлагӀа класс, хьажал, аз вайна дӀа сурташ га ма гой шоана, таьрахьаш тӀа латташ. Кхоъ, шиъ, диъ, 10, пхиъ. Цу таьрахь дешаех вай фу де деза хӀанз? Цу таьрахь дешаех хьал, уж дерригаш малагӀа таьрахь дешаш да уж? Цхьалхане, чоалхане? Цхьалхане таьрахь дешаш да. Дика да, тӀаккха цу цхьалханеча таьрахь дешаех чоалхане хьаде, оттаме хьаде, мишта де оаш хьа? Масала, малагӀа таьрахь хьаал? Мишта белгалдоаккхаргда вай? Аса хьаелларгда. ХӀанз, масала, чоалхане таьрахь деш хьаделла цо. Чоалхане хьаде. Из яц вай. Хьал, иштта хьаделла, хьаделла, а? Иштта хьаде йиш йий? ХӀа, йиш. Хьахулий из? МалагӀа да ер таьрахь деш да? Чоалхане. Чоалхане. 15 да. ДӀахо оттама таьрахь деш хьаделла тхо. Оттама. ХьатӀатохал цу тӀа оттама таьрахь деш хьахургдолаш. МалагӀа хилар из таьрахь деш да? Оттама. Ма хьаал, метта цхьа да. Ер таьрахь деш хьахилар оттама. Таьрахь деш. МалагӀа хьа таьрахь хьаал ший? 153. 153 хилар. ДӀахо хьаделла, хьаделла, дийша, царех оттама таьрахь деш кхы хӀама да? Кхы хӀама да, болел, хьаделла. Аха, или. Сиха, сиха, сиха. Или оттама таьрахь деш хьаделла. МалагӀа таьрахь хьатӀаизде цунца? Хьаде, хьаде, хьаде. Шиъ я дӀахо. Кхоъ. Кхы малагӀа тохаргья цу тӀа? Оттама таьрахь. Ер малагӀа дар да таьрахь деш? Хьаде. Чоалхане ма дац, кхоъ. Вай деза, кхы оттаме хьаде цу тӀа. Кхы малагӀа кхы таьрахь хьатӀатоха цу тӀа? Хьаэца, моллагӀа цхьа таьрахь хьаэца. Пхиъ хьатӀатоха. Хьахилар? Мишта оал вай цох? 200? 223. Бераш, кӀезига болх белаш шоай, ма дагӀар цхьа тхьайса санна. Дика да, дӀахо долх вай тӀаккха, Ӏоха вале. Хьажал, класс, тахан вай кӀезига язъяь йолаш йола тема таьрахь дешай яздара бокъонаш я. ДӀаяхача уроках аз дийцар шуга цу таьрахь дешай яздара бокъонаш малагӀаш я. Вай аьлар, цаӀ яхаш дола таьрахь дешай хьаийцачул тӀехьагӀа вайна хозача тайпара Ӏояздаь. Аьларий, мишта язде деза из хьадаргда? ЦаӀ яхаш дола таьрахь дешай тӀехьара алфавит долаш, Ӏи долаш язде деза. Шиъ, кхоъ, пхиъ, диъ яхаш бола таьрахь дешаш тӀехьа чӀоагӀа хьалхаца язду вай. ДӀахо, нагахьа санна ер таьрахь деш хьаэцар, масала, 18-лагӀа аргӀан таьрахь деш. Ер вай Ӏарбий дожарашка доаккхаш хинначул тӀехьагӀа малагӀа оаз я вай цу юкъе дӀайоалаш яр? 18-лагӀа. МалагӀа оаз я цу юкъе дӀайоалаш? Дожараш цхьаннега доал дожар хӀамсен. 18-лагӀчун. Хьал кхоалагӀа дар аьнна йига дарий, да, цо кхоалагӀа дар, кхоалагӀчун аьнна. Из лоӀама таьрахь деш ма дарий цо йига. Ер 18-лагӀа саькур лоӀамза таьрахь деш да, деций? Нагахьа санна ер вай Ӏарбий дожарашка доаккхаш хилча, тӀехьара мукъа оаз дӀа а яьле, 18-лагӀчун, 18-лагӀча, ча аьнна чаккхе тӀатох вай, тохий, 18-лагӀча саькур аьнна. Цо фу йоах, тӀехьара мукъа оаз дӀайоал йоах вай. ДӀахо таьрахь дешаш, аргӀан таьрахь дешаш, вай бокъон 39-лагӀа бокъо хьайийл, малагӀа я 39-лагӀа бокъо? Мел хьабаш хулаш? 39. Хьайийл, массане оалаш деза, 18-лагӀа хьайийл. Аз тахан юкъе доаккхий, ер аз шуга дийца хӀама дар, мел латтар дар. ЦаӀ аьлар вай хьал бокъонаш массе. 10 бокъо я таьрахь дешай яздара бокъонаш юкъе йолаш. 10 бокъо. Хьалхара бокъо яр аз тхона аьннар, цаӀ яхаш дола таьрахь дешай яздеча хана ший хоза шоай язъеш да вай, Ӏи дӀадоаккхац аьнна. ДӀахо шиъ, кхоъ, пхиъ, диъ яхаш дола таьрахь дешаш тӀехьа чӀоагӀа хьалхалуш яздир вай. ШоллагӀа бокъо малагӀа я? Цхьайттанегара ткъестнега кхаччалца дола массане аргӀан таьрахь дешаш, чоалхане таьрахь дешаш, чоалхане таьрахь дешаш юкъе долаш, 40, 60, 80 яха бӀарчча ткъаьннех латта таьрахь дешаш цхьана язду йоах, хӀаьта кхы мел дола массане аргӀан оттама таьрахь дешаш къаьстта язду. 11 яхаш дола дош цхьана язду е къаьстта язду? Цхьана язду. 12, 13, 14 цхьана язду. Къаьстта язду малагӀа да вай таьрахь дешаш? Оттама таьрахь дешаш. Масала, 23 аьнна вай яздеш хилча, къаьстта язду дезаш да, хӀара таьрахь ший къаьст-къаьстта да, хӀана оттама таьрахь дешаш уж долаш яхаш. Оттама таьрахь дешаш юкъе, оттама таьрахь дешаш юкъе цу из езац йоах, и яха хоттарг дезац. 123, масала, 127, укх лахташ тӀа хьан белгалдоаккх. Укх юкъе цхьаккха и гӀодоагӀий вай хоттарг юкъе? ДагӀац йоах, 120 аьнна, и хоттарг хотта езаш дац. И хоттарг малагӀа дар да, дувзар хоттарг ма дий из, деций, вӀаши хоттар хоттарг да из, из юкъе дувза езаш, язде дезаш дац йоах. ДӀахо. АргӀан а массане таьрахь дешай чаккхенашта хьалха хозаш йола лоацам мукъа оаз а язъяц йоах. Ер да шоана хӀанз аз аьннар. 11-лагӀа, нагахьа санна вай Ӏарбий дожарашка доаккхаш хилча, тӀехьара мукъа оаз дӀайоал йоах. Кхийттарий шо? ДӀахо шиннегара вийсанега кхаччалца дола гулдара таьрахь дешаш, гулдара таьрахь дешаш малагӀаш дар? МалагӀаш да гулдара таьрахь дешаш? Масса белгалдаккха: шаккхе, кхоккхе, виъне, ялхе, уж гулдара таьрахь дешаш да. Таьрахь дешаш масса доакъой декъаш дар вай, ший хоттам дилача? Кхаь доакъой да, аз хьаалал сихха. Доакъой таьрахь дешаш, гулдара. Гулдала таьрахь дешаш, хетара таьрахь дешаш. Хетара таьрахь дешаш. Хетара таьрахь дешаш малагӀаш да? Ши кхо саг вар, ши кхо саг вар. Вали, гулдара таьрахь дешаш, аз хьан белгалдаккхар шаккхе, кхоккхе яхараш да, дий, а малагӀа дар вай хьалха яхараш? Доакъой таьрахь дешаш малагӀаш да? Цхьа, шиъ. Шиъ, уж гулдараш доакъой таьрахь дешаш да. Вай юхатаккха, гулдара таьрахь дешаш, уж дожарашка чаккхенга а йолаш язде деза йоах цо. Масала, шаккхе яхаш дола дош тӀехьа лоаца оаз а ма йий цига хозаш яр. Из Ӏарбий дожарашка доаккхаш хилча, из оаз дӀаяхьа дезац йоах, цу йолча тайпара язъе деза. Ӏаха дукха яхилга. ДӀахо борхӀалгӀа бокъо. ЛоӀамзача аргӀан таьрахь дешай лагӀа яха суффикса тӀехьа хозаш йола лоаца мукъа оаз а цӀера дожаре массаза язъеш я йоах. 18-лагӀа саькур, масала, дожарашца легаш хилча, цӀера дожаре язъеш я вай из, деций, дӀахо долаш дожарашка язъе, цӀера дожараш, цӀера дожаре язъе езаш я. ДӀахо юкъе такар хьокхаш язъеш йола, яздеш дола таьрахь дешаш малагӀаш да вай? А? Юкъе такар хьокхаш язъеш йола таьрахь дешаш малагӀаш да? А? Хетара таьрахь дешаш. Уж да хетара таьрахь дешаш да. Ши-кхо саг вар, кхо-виъ саг вар, масала, уж мо дараш юкъе такар хьокхаш язду. 10-лагӀа бокъо, аргӀан таьрахь дешаш лоӀаме форма хьаеш хилча, таьрахь дешаш тӀехьа йола, тӀехьа мукъаза оаз латте, из фу яхар да? Масала, хьаэца вай дош шоллагӀа яр оал вай. ХӀана шоллагӀа яр яхаш дола дош? Вайга фу йоах укхо? Нагахь санна я хьалхара оаз мукъаза яле, Из ер яхача суффикса хьалха йоагӀаш йола оаз мукъа яле, укх юкъе чӀоагӀа хьарак оттаде деза йоах, шоллагӀа ер, кхоалагӀа ер, йиълагӀа ер, е чӀоагӀа хьарак язде дезарг белгалдоах цо вайна, итталагӀа бокъо из я. Кхийттарий шоана? Вай дӀаяхача уроках дийцад вай, хӀанз а дувцаргда вай. ХӀанз цхьаькха болх бергба вай укх тайпара. Шун фу де деза, аз дӀааьнна дола массане таьрахь дешаш оаш аргӀан таьрахьашка доахаргда, мегаргдий? Ӏилга тӀа болх бе, Улан, хьабел. Валид, Ӏа яздел цхьайтта яха дош аргӀан таьрахь да, аргӀан таьрахь дешаш да, таьрахь дешаш. Цхьайтта, оаш дӀаязде ма дац, синтахьаш, синтахьаш. Цхьайтта. Мишта хургда аргӀан таьрахь? ЦхьайтталагӀа. Хьажал, хӀанз вай йийца йола бокъо, цхьайтта, тӀеххьара хозаш йола ма бу аз, укхаза язъяьннай вай, язъяьннай, суффикс белгалъяьккхал. Цхьайтта, цхьайтталагӀа. ДӀахо Ӏа язде ялх, цӀумал оттае ялх. Ялх. Мишта хургда? Ялх. ЯлхлагӀа. Сиха оаш болх хьабе, мула, ялхлагӀа. ДӀахо диъ. Суффикс диъ. Мишта хургда? ДиълагӀа. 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 Ӏа язде дош шиъ. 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 Сиха аз хьаяздел, цо яздеш да. Мишта хургда тӀаккха таьрахь дош хьадеш хилча? Хьа, шоллагӀа хургда е? ШоллагӀа. ШоллагӀа. Духхьал шиъ яхаш дола дош да вай, лагӀа яхаш суффикс язъеш. Ӏа язде, Ӏа язде шоллагӀа. ДӀахо Ӏа язде дош итт. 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 Мишта хургда тӀаккха таьрахь? Сиха язде. ИттлагӀа. ДӀаязде тӀехьара дош, тӀехьара таьрахь дош ворхӀ. ВорхӀ мишта хургда? Нийса, ворхӀлагӀа. ВорхӀ. Мишта хургда вай, малагӀа хьарак, малагӀа хьарак да? А? Ла. ВорхӀ. ВорхӀ. Укхаза лагӀа суффикс белгалъяь. Аха. Хьажал, аз шоана денна дола шун фу де деза. Укх тӀа сиха хьаде деза, белгалдаккха деза шун нийсагӀа дола жоп белгалдаккха деза шун. Хьаьша лаца оаш, хьаьша лаца мара деза шоана нийсагӀа дола. Йиш, йиш, мегаргда, галочка, галочка. Хьабелгалдаккха. Деррига. Деза, шийца тӀа белгалдаккха оаш массанена. Хьаденна дац шоана. Дукха дац шоана. ЗӀамига шоана оаш вай тахан мел дийцача, фу хетар? А? Ай, малагӀа суффикс, аргӀан таьрахь дешаш хьадеш суффикс малагӀа я? ХӀанз вай дийцар фу да? Даьннача шоана хьаьвза даьнна Ӏадал. Даьнний? Хьаьша лаца мара деза шоана. шоай цӀи Ӏоязъе, тайпанчо шоай цӀи Ӏоязъе. Хьажал, класс, вай дакъа болхлой шуга, укх тайпара Укх сурта тӀа бола лоацца дувцар оттаделла вай гӀалгӀай лоаме гойташ. Лоацца дувцар оттаделла класс. Хьаяздаьд? Лоацца дувцар оттаделла цох лаьца. Ну, мишта ду шоана вай хьамсара гӀалгӀайче? Даьла вийша, сих-сиха кхыдойташ. Болх бе. Фу де дезар да вай? Цига хьалха деш сенах хьона латтар, латтаре. Хьалхара, хӀамай аргӀа масал хьахьокх цо, е хӀамаш белгало, хӀама белгало хьахьокх цо, е вай гонахьа дола хӀама белгало цо. ХӀамай белгало е хӀамай аргӀа деш. ХӀамай аргӀа масал да цо белгало. ТӀаккха масал деш, жоп смолол масал мел, масал мел, масал мел. Да? МалагӀча суффиксашца хьахиннад масал? Ла, ла, ла. Ши тӀера суффиксашца хьахиннад. Ер лоацца аз шоана там бехица, шо кхеташ, тесташ да. Дика да, укхох лаьца дувцар хӀама оттадаьд сона. Оттадаьдий оаш? Аха, дийшал аз хӀама оттадаьд сона. Са хьамсара гӀалгӀайче, Ӏаламате хоза ве, сурта тӀа хьажача, гумо бӀаьхий ба Ӏалам, цун хозне йийца лаг вац. ГӀалгӀаша го, гӀалаша гой, вой, вайна вай, вай ваха, уж тахан тиша хинна латт. ЗӀамига бале а, сона дега гарга ба сай боча гӀалгӀай мохк. Хьамсара боча гӀалгӀай, бераш тахан кӀезига хьалха юкъе кӀезига кегий наха хьалха юкъе бохуш шо. Тхох даьннача гӀалатах, хӀаьта а тхох тӀа болх бе шоана, таьрахьашта лаьца дагардоаккхар, хӀаьта а болх бар кӀезига биса бе безаш. Массане дакъа ма лаьцача доккха барт бу, класс аха, дукха дакъа. Цхьа ма да, са тахан ший мохк бицбаьлча саг, яш хьалаш ший мохк бицбаьлча саг, тӀехьа саг ваьле. Тахан сурташта ший мохк ца ховш вола саг, ший дай мохк ца бе саг ваьле хет сона. Вайна аз хьагойтар, зӀамига дале а вай гӀалгӀайче, амма Ӏалам хозне чӀоагӀа йолаш, адамий гӀалгӀай къам массаза эздий, яхьий дийнаш йолаш хьагойтар. Тахан вай мел даьча балха, оаш мел даьча балха, вай тахан дукха болх баьчарна, гӀалаташ даь баьчарна, кхувш бе аз дакъа гӀалаташ даьчарна, дийнаш со ва сона, цӀен харцахьа хургья аьнна хет сона. Хьажалаш, цӀагӀара болх, тӀатесла, бокъо я шоана къаме еза, упражнени 104 деза тхона болх бе. Кхийтарий шо, шун фу де деза, вай кӀезига болх бирий да, таьрахьашца, укх тайпара болх бе беза шоана вай. Укх тайпара болх бе. Шун фу де деза, цу латташ дола таьрахь, укх тайпара дешашца дӀаязде, цар хьахиннаш дола жоп дӀаязде. Кхийтарий шо? Кхийтарий шо болх бе? Дукха Дала массанена баркал, Дала даьд. Скажем, мне кажется, огромный объём работы. Так, это было. Проверить. И, вернее, тема числительная, да? И по карточкам работа, и по падежам. Склоняли. Склоняли по падежам, предложения писали там, и разбор был фонетический, и сочинения писали по картинкам, вернее, и автобиография была у них. В общем, очень много ребята сделали. Для себя я открыла два новых слова, Мария Ахмедовна. Вот, что такое и ворсам. Вот эти вот два дерева у нас, берёзы есть дома, и две ёлки у нас дома есть. Сегодня я буду, знаете, самая умная дома. Мне понравилось. Здесь у вас контакт с детьми, это не урок на показуху, скажем так. Чувствуется, что вы работаете с классом, и детки тоже такие какие-то, я не знаю, как вам показались они, но они, по-моему, владеют своим языком этим ингушским, вернее, нашим. Ребят, вам большое спасибо за работу. Вашему учителю ингушского языка респект, как говорят. Тоже большое спасибо за проведённую урок. Ребят, спасибо. Если вы будете так продолжать, то мы никогда не забудем наш язык. Вот в таком темпе, если мы будем учить. Ну, мне прям страшно, сказала Мария Махмедовна, ший мотт, извини, ещё раз, бустар, да? Ший мотт бустар. Ой, это что? Ну, ма дийццара, цар деррига дувзаденна, меттаца дувзаденна вай деррига, ший мотт декъалбар хьажа, вай наха деррига чудувзаденна цу чу. И хабац. Ребята, честно скажу, я училась всегда в русской школе и жила всегда, я одна ингушка была в своё время в классе, я всегда говорю. И у нас ингушский ввели только в 2001 году в эту, она была русской школой, ребята. Поэтому я, когда слышу вот такую речь, я завидую. Вот честно. Вот белой завистью я завидую этим детям. Будучи ещё вот такими маленькими совсем, да, они уже владеют таким языком. Вот, это похвально очень. Да, вот это, да, так они классно говорят, просто так выговаривают каждое слово. Прям немножко стыдно за себя бывает, что я не знаю, а вы уже знаете. Ребят, молодцы, хорошие. Умницы. Алихановна, прости, пожалуйста.